sebanjir ini ya. Ya ginilah kondisinya. Ini semakin dalam ya. Semakin dalam. Rumah warga sudah tergenang. Sudah banjirnya sudah begitu parah. Hati-hati Dek. Iya, Om. Mana, Om? Direkam, Om, ini. Dek, hati-hati ya. Hati-hati ya. Di mana rumahnya? Rumahnya di mana? Jauh. Hati-hati ya, jangan sampai ini ya. Udah pergi ke tempat yang Lebih ini, tinggi ya. lebih tinggi. Ya hati-hati, pegangan. Udah, Bro. Ya, Sudah. inilah kondisinya. Sedada. Ya. Ya. Sudah sedada ya. Ya, sudah ini. Ini hari yang kedua. Kemarin yang lebih parah lagi. Dalam artian hari ini masih setinggi dada, berarti kemarin lebih parah lagi. Ya, mungkin udah hapus untuk ukuran manusia. Hati-hati Dek. Hati-hati. Ya. Hati-hati ya. Ya. Cepat ke tempat yang ini. Ya, Tempat Pak. yang lebih tinggi. Ya, Pak. Hati-hati, jangan pisah-pisah. Ya, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, kondisinya sudah setinggi dada. Udah setinggi dada. Setinggi dada ya. Sampai nyampe ke leher kayaknya. Itu masih jauh lagi dan kayaknya itu lebih dalam lagi. Lebih dalam ya. Ini warga semua nih berbahaya nih. Rumah hampir setinggi atap. Banjir hampir setinggi atap banjir.